Audo na hurak teleng manong na kamera. Shalom. Shalom. Hurianan yang holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar minggu di tonga-tonga ni jabut tabe. Tapukka ma permingguata na paduahon. Marede mahita sian buku ende nomor 565 ayat sada dohot tolu. Shalom.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon debata, say hamonangan do ulahonota, ngot maho alepar hinaluan, tarsunggul maaw di buha siyang ari, pujiok kumaho di hatong-hatongan yak kabangso, ale Tuhan, endehonok kumaho di tong-hatongan yak kamarga, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, pargugo naso hatudusan, seilehon jala patubu ma dihami haporsyaon na sitong, tambay mahaporsyaon nami ganup ari, asalam tugu, lehon ma dihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakrimon na mangolu, asa marlas ni roha hami pembahen lomo ni rohami, sayoloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudu jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jalandang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gityang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ayohona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa siulaumu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Di naono mari do ditop pada bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasai sina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala diparbadiai. Patik palimahon, ikop pasangapommu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang homamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatindakkon hata na sututu,
maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lupbuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu biha pandok ni debata taringot tupatik na nasapului odo ahudo jahoba debatam ninna debatata pargogo naso hatudosan jala parimas siluluhon dosan yama ama tu pinoparna rodi sundut patoluhon rodi sundut paupaton pinoparniak kana sogoro hadiau alaya sido rohakku diakka namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalau si patiki atong rap mangidogogo mahita tuadopan di debata lahu mangulahon na humbar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi amen. Tatopoti madosatta tuadopan ni debata tapaunduk be marohatta martangiang mahita alea manami jala debata nami na di banua gicang parasiroha na sumurung midahami uparatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di jolom tatap mahami marhite asini roham jala sesa madosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata musat peak kadolok jala humut talak karuwian alayang go parasi ni rohakku nasotu pamutsat sianho jala pada ni hadamiokku nasotu pahumordit ninna Jahoba siasi iho hasangapom ma di debata na digijang amen. Hata nitu hata epistel limingguta sadarion imana tarsurat di Hesekiel bindu 2 mamuka masyan ayat sada sahat ro di ayat 5 songonom ma didok disi tapai huti hutma di bagasan rohatta jadi didok ibana matuau
ale anak ni jolma, ujakon mapatmu, asa makatayaw tuho. Dungi uju makatay iba na tuaw, bongot matondi itu bagasanaw, laos di pajongjong aw di patu, gabi mananginangi aw tu iba na makatay doho tao. Dungi didok iba na matuaw, ale anak ni jolma, aw na marsuruho tu halak Israel, tu bangso akan mangguturi dopak aw, nang nasida, nangop pun nasida, say marbalik do siya naw, rasi rasa sadarion. Aw matongon marsuruho tu anak niyak ka na pirbohi, dohot natakang marroha, jala dohonon mu matu nasida, buti hata ni Tuhan Jehovah. Alayang go nasida, manang tangihonon na manangdang, ay bangso pangguturi do nasida. Gabi di boto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Ido sahatna, martua do halak naung bege hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Hatindakon ma hapor siyaw tay, songon na ni hatindakon ni dongata sa hapor siyaw ni sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pergugo naso hatudosan, na tumapalangi dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuat tuban waturu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabege matikting namasa di huriata di bagasan na sa minggon. Hurian itu hatta, tabege ma tikting namasa di huriata sa minggon, Minggu tanggal 4 Juli
2020 sada. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis hasi tulu sadaon ni debata. Do topik minggu borhat maho jala baritahon ma hatani Tuhani. Na paduahon tikting na marragam. Parjolo. Parhusoran partikian ni pesta parheon ama distrik 21 Banten. Khobar tunaung ditiktikot di minggu nasalpu taringot tu pesta parheon ama distrik 21 Banten na disakapi patupaon mamuka bulan Juli saat 2 Agustus 2021. Siala penyebaran virus corona na lamposa lumobi di wilayah Pakubasion ni HKBP distrik 21 Banten. Domutusi pesta parheon ama distrik disakapi patupaon tanggal 4 September saat tu tanggal 10 Oktober 2021. Napaduahon Lumbung Kasih HKBP Tangerang Kota. Domu tupak korohon ni pandemik COVID-10 sia na lamposa jala marpangotak lumbobi tuhahi pason dohot sida budabuon ni dongata sahuriaon. Sialani dipatupa huriatta do dalan panyakon si taonon nasida marhite Lumbung Kasih na dikoordinir ni amatta situa firman siagian marhite tiktingon sinosohom matu sude ruas ni huria asarade manupahi Lumbung Kasih sian roha naukap dohot las ni roha jala tapasah mai marhite situa wiktabe. Napatuluhon pertangyangan khusus di hari Rabu tanggal 7 Juli 2021 pukul 10 sia wib patupaon ni huriatta do pertangyangan khusus mangodihon bangsota laho mangadopi hamaolon hinorhon ni pandemion talumobi akadongatta na terpapar dohot na terdampak patupaot tama pertangyangan ni marhite-hite fasilitas jum laos pinangidohom matu sude ruas ni huriaon asarade maddohoti pertangyangan ni ling jum disagihon marhite ganup situa wiktabe. Napaupaton soso-soso sian seksi kesehatan marhite tiktingon seksi kesehatan ni huriaon mangotang sude ruas ni huria tenaga medis dokter bidan perawat dohot tenaga na asing dohot psikolog asarade mangurupi huriatta makubasi akaruas ni huria na terpapar COVID-10 sia. Tapasaha ma guartabe marhite ketua seksi kesehatan situa Hariman Panggabean. Napalimahon dadana na sorang di basa-basahod debatado na parzolo sahalak dadana bawa di keluarga nyamat Rafael Parhusip inatai Prisda Boru Ambarita na di hari Rabu tanggal 27 Juni 2021 sian wik 10 lalu energi 2 sada 4 na paduahon sahalak bawa di keluarga nyamatta depanan Marito Naibaho inatai Romia Boru Sihole na di hari Senin tanggal 20 Juni 2021 sian wik pitu energi 1 2 walusia na paonopan ruas na tabba mamuka sadarion tanggal 4 Juli 2021 nunga gabe ruas nai baru di HKBP Tangerang Kota ima Chelsea Mentari ruas Marsa Sahalak maringanan nasida di Neglasari Wikpitu energi 2 sada 4 52 napapituhon namodding nunga jumolo maruzungolu ni naparjolo inatta Rosliana Boru Hutagalung tutup usia 51 tahun nya di hari Rabu tanggal 30 Juni 2021 sian wiktolu nani habaluhon ni amatta calon situa amon sitohang dohot menedikon 2 halak yanakon napaduahon amatta mananti gultom tutup usia 56 tahun nya di hari Rabu tanggal 30 Juni 2021 sian wik 21 nani habaluhon ni inatta Juliana Hade Borusite dohot menedikon sahalak yanakon na patuluhon inatta Masdina Boru Nadeak tutup usia 50 tahun na di hari Jumat tanggal 2 Juli 2021 sian wik walu nani habaluhon ni amatta Bernard
FC manulang dohot manadikon dua halak yanakon. Tuhatta ma na mangapuli sude keluarga na ditarikon. Songonima tikting di minggutta sadarion muluarong akan ahurang takas di panuratono do di pajahaon boyma di patakas tu perhalado wiktabe manang tu sekretariat ni gerejata ditikki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhatta ma pakubasion nuriata jala di pasu-pasu manang perhalado do ruas laho patupahon akka ulaon di huria bain sangap di goar ni tuhatta oras. Laho manomu-nomu jamita marede mahita siam bukwende nomor 670 sada ayat sada rodi 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imamangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dehamu saluhutna ruas nihuria nama dohoti parmingguon diganup inganat tabe lumubi dihamu amanami inanami dohot naposu bulung natongo di bagasan isolasi mandiri upasatami tabe parhorasat tuhamu saluhutna selamat hari minggu ma dihamu nuaing marsaur mahita dohot debata marhite hatana di minggu palimahon dung Trinitatis nanienet sian evangelium ni si Markus bidu onom ayat onom b rodi 10 songonom ma tarsurat disi. Laos diliati ma akahuta dina saluati mangajari dungi di jo mana 12 jumonok dipukka ma marsuru nasida mar 22 dilehom ma tu nasida kuaso mamaksa akatodi nahodar jala diorai ma buanon nasida manang aha tutongad dalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe da hola tukot alai ding gaddo marsipatu hamu jaladang jadi pakyo muna baju-baju dua ninna laos didok dotu nasida yadung dibongoti hamu jabu disima hamu mian pai maborhat muse moladong isi ni hutan na soolo majakok kamu jaladang ditangihok katamu tadi kok kamu mai laos pir-pirhok kamu ma nang orbuk na lohot ditok muna bahen panidangion tunasida
Jadi borhat manasida marjamita madokon paubahor roha. Jala torop do sibolis di pabali nasida lan nahacitan dimiahi gabe malum di bahen. Ido sahakni turpuki. Akadongan nahinaholongan ni tuhatta. Natwari tagan manurak titing hami di kantor huria di dodongan dosongonon. Nasogoar rohaku naing majaha moladong tarsurat hata covid disi. Alani unang dibahen huruf besar hata covid di titing tai huruf nageling ma ninna. Bahasa songoni akka amang inang dohodongan saluhutna ala nunga mostok hati-hati ni amangi hinor honni pakor honni sorry mago covid 19. Alaniaha nunga gabi barita napait barita nama cai jorbut nuaing pakor honni covid 19. Nungasarnian baritana saha rodiliat portibion nang di tonga-tonga ni luata hiraso adongbe jolma na so uboto barita taringot tu covidon siada danak nama gudang rodi nama tua jalarengi pakor honna pola do macohot torop akaulaon ni dongan naing manguli manang marpesta gabe sudat naing marlibur sudat songoni akan namar sahid lam torop sahatu nama rujung ngolu jalan wain di kondisitan wain akan namar sahid dang boy bedenggan dirawat di rumah sakit dohot akan asing nai alain wain markite hatan itu hatta di jamita minggu sadarion dia poi do hita pabua ubal gado barita nauli sian barita ni covid nangpe nang liat portibion ubegesa alai macohok doi marujung doi alai anggohata di debata ikut terus do marlojong sahatu ujung di portibion rasira saro hajal ni hasianganon ido nanaing jauhonon ni suara ni turpukta marhite topik minggu sadarion didok borhat maho jala baritahon hata ni Tuhani borhat mahita laho mamaritahon barita nauli hehe mahita ruar mahita sian barita na holom barita na jorbut pakor honi covid 19 di bagasan las ni roha hita laho mamaritahon barita nauli pabua nang monang Kristusi pabua nang dipalua hita kadamang dainang ruas na hinaholongan ni tuhata sada sian walu misi ni huriatta HKBP na diguriton diatura peraturan tahun 2002 amandemen tolu didok songonon misi ni HKBP ima mamaritahon barita nauli tu naso manada Kristus doh tunang madau sian huria atong sian misi ni huriatta madok sada ulaon naso boy lokang sian hadirion nina porsia di Jesusido HP anggo ulaon marbarita nauli. Jalalos ido tadda ni sada huria na mangolu di mana firman Tuhan diberitakan molo diberitaho dope barita nauli madok na mangolu do huriai. Alaniaha ala memang ulaun ni akan porsia tu Yesus Kristus ima manguduti ima mangihuton ulaun na pinatupan ni Tuhan Yesus di tonga-tonga di portibion didok di Lukas 4 ayat 10 rodi 10 sia songgop do tuau todi ni debata jala dimiyahi doau laho mamaritahon barita nauli tu akan apogos tu akan terkurung asa malua tu akan mapitung asa marnida tu akan ginosa-gosa dohot mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani atong sudido hita HP naing manguduti naing mangulahon parsuruan ni Tuhatai laho mamaritahon barita nauli
suku-suku nohaing di hita ise do huriai alusna hita ganup hita saluhut na hita sudi hita akan aporsia di Yesus Kristus ima huriai jala suku-suku na paduahon ise do HKBP ima au hamu aka amang hamu aka inang hamu sikola minggu dohot akan aposo bulung saluhut na hita taruli majalo ulaon manang naginwaran misi na kaning saluhut na hita mangusung misi ni huriata laho mamaritahon barita nauli alai dang terbahak kita laho marbarita nauli anggo sian hagogo otta anggo sian hadiriota atong aha magogota laho mamaritahon barita nauli. Didok di ayat 7 nakaning dungi di joma na 12 iju monok dipukka mamarsuru nasida jala dilehom matu nasida huaso mamaksa todi nahodar di jo akasisian nai asa disuruh museh sianodo di guari huria manang gereja manang persekutuan najino ni debata hita siap portibion jala disuruh hita mulak tutonga-tonga di portibion laho mabuan barita nauli siap debata barita haluaon dohot barita las niroha ido upai di guari huriai eklesia dipanggil dari dunia ini dan lalu kemudian diutus untuk membawa Injil, membawa kabar baik ke tengah-tengah dunia. Gogota ima huaso nasian Yesus Kristus. Adong dua astuan ni huaso di son. Na parjolo bahwa kita diberikan oleh Yesus Kristus. Bahwa para murid-muridnya diberikan kuasa oleh Yesus Kristus menjadi mengatasnamakan atas goar ni Yesus. Gabe marhuaso akasisiani mamake dohot mabuan manang mangula ulonna manang pamalum akan amarsahid manang mamaksa akka tod dinahodar marhite goar ni Jesus manang mangasahon goar ni Jesus sianido dipake hata apostello manang marsuru nuaing tatadda ma apostel na diterjemahon tu hata Arab Rasul, tatanda Rasul Yohanes, Rasul Petrus, Rasul Paulus. Lapatanna imahalak na sinuru utusan. Akamangin ang ruas na hinaholongan ni Tuhata, molo masa patuahata manang markusip di adat ni halak Batak, somalna disuruh paranak do suruanna boydoi horong ni dongat tubuna dohot horong ni pamuruonna disuruh maborhat tulua ni nanaeng todongna manang parborui jala manang isepe na sinuru ni paranaki dilehod do huaso makatahon si hatahononna jala dilehod do tunasida huaso memutuskan nakok tuat sinamot nanang si patupaon nasida songon boli ni boru ni parburu. Mereka diberikan kuasa untuk memutuskan jadi apa tidak jadi pesta ujuk nanang si patupaon na tujulu. Jadi anggo halak utusan dang adong sikap jaladang barani mabain haputusan totu gabe sudda ma sidoli nanang menguli. Alani ikonadong do kemampuan, ikonadong do huaso ditiup sahalak nasinuru laho mabahen manang patupahon ulaw ni. So ni magobaran ni sisian di bagasa turpukta. Yesus memberikan kuasa kepada mereka untuk memutuskan. Ya. Dan diberikan kuasa juga untuk mengatasnamakan goar ni Yesus di tonga-tonga ni ulaw nasida. Astuan ni huaso na padohon na ginuaran na dinamis, manang kekuatan, manang kesanggupan, manang hagugoon.
dohot eksusia manang huaso. Lapatanna jumolo do di jauh Tuhan Yesus akasisian nai. Dungi disuruh marlapata doi dang di pasobu Tuhan Yesus akasisian nai borhat. So adong hagogoon na sida tanpa kesanggupan dan tanpa kuasa daripada Yesus Kristus. Di jauh jumonok lapatanna asa jonok akasisian nai tu Yesusi. Mangihutton teologi di Padan Narobi, barang siapa yang dekat kepada Allah, baik orang manusia, baik tempat, manang di dia jongjong debata, manang di dia seorang debata, tu sada inganan manang tu sasahalak marhite to dina gabe taruli huaso do jolmai, manang gabe taruli huaso, manang gabe badiado inganani. Idola patan na ubanna di jauh Tuhan Yesus akasisian na jumonok, asa lehonon na tunasida, asa sahat tunasida nang huaso na adong di diri ni Tuhan Yesus untuk memampukan mereka melakukan misi yang diperintahkan manang nasinuru ni Yesus tunasida. Di lehon huaso mengatasi huaso ni Portibion, mamaksa tod di nahodar ragam nuaing na boy tagwari, boy doy tod di haholomon, boy doy tod di nahodar na tubuh siap bagasa dirita sa diri, nama baik kita di hurung biar hata huton holso tod di ni zamanon materialisme dohot akka kesenangan, akka keserakahan, ambisi dohot akka naasing. Di jodoh hita sudi asa tarbahik kita mamaksa akka tod di nahodar, akka tod di nama kurung partodiota, nama kurung haporsyota, nama kurung dohot las nirohata. Sudi hita dimampukan untuk keluar daripada itu. Laho mabuan barita nauli dohot barita las niroha. Di ayat pawaluhon di orai Yesus do akasisian nai mabuan akabohal pardagingon, mabuan hajut, mabuan si panganon, doh mabuan pahean atong ado si buanon nasida. Adong didok na parjulo hobartusi di pahingot do akasisiani asa unang tading narumikot ala niaka narikot. Rikot do roti, rikot do hajut, rikot do hepeng, rikot do pahean. Alai didok Tuhan ta Yesus sarihon narumikot parjulo ahamay ima hata tona ni Tuhan Yesus manang barita nauli. Alanyaha ala dijamin Tuhan taido ngulu ni akan nasinuruna. Atong tagamod do hataon holat tu akapar barita nauli manang tu holat parhalado totu daw. Tauji parata parningotatta tuhatan ni Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 25 didok songonon. Unang hol sohok kamu hosamuna sumarihos si panganon. Manang daging muna pasari-sari parabiton. Da umar gahosa siya si panganon. Ay tu akan namar hosa do rikot si panganon. Ang godung hosa-hosa manang sada-sada hosana manang dang marhosa be totu dang rikko be si panganon. Gari holan alani hona COVID 10 sia nung ngagabe hiraso selera be mangalang si panganon. Hobar tu panidangyon ya kadongan nang mengalami. Lapatan na tu akka na mangulu manang namarhosa dope rikot si panganon. Karena itu yang utama dan yang pertama adalah hidup kita. Baru akka odeng mai hobar tu Matius 6 ayat 33. Saya jumulo mah lului hamu harajaon di debata dohot hati gorana dungita baholon na akka odeng. Aka ahamay, boy doy aka arta, boy aka jabatan, boy aka haipason, aka yanakon, dohot aka ulau, dohot aka naasing. Unang tading narumikot halan yaka narikoti. Napaduahon, unang marhaposa kita tunalohot didirita. Ahamay si panganon. Hajut. Manang si panganon maggobarhon aka sinadongata. Kebutuhan setiap hari.
Hajut manggobarhon rekening bank mungkin saldonya berapa, manggobarhon deposito, menggambarkan aset yang bergerak, hidup bana hidup naking dohot, hepeng di gotingmu na, dihohos di gotingmu, kemana kita pergi, kita membawa harta kita. Dohot akan investasi, dohot akan asing. Alai di dok, hola tukot dohot sipatu. Bahasa di dok tukot dohot sipatu, ala memang hati hai tukot dohot sipatu iba kebutuhan standar. Tu sasahalak naneng mardalani. Hidup bana di dok Apostel Paulus di Efesus 6 ayat 15 di dok marsipatu mapat muna laho makaringgason barita nauli. Jadi kebutuhan standar naboy si buanon ido di dok Tuhan Yesus. Dang nasorikot kebutuhan, dang nasorikot si panganon, dang nasorikot parabiton. Alai di dok Tuhan Yesus pakaian ni holas sada. Si patu pe holas sada. Si pangano pedang polai pikir ho di pardalanan. Dohot hepeng. Alai anggo kebutuhan standar selalu berlaku kepada siapapun. Karena apa? Ala nunga dijamin Tuhan Yesus akan ada orang yang menerima mereka. Adong doan nama jakon nasida. Hidup bana didok di ayat nama ngihut. Molo nunga dijalo hamu di sada bagas miam mahamu disi paima borhat muse ninna didok nakaning di ayat 10. Jadi akan ada, dipastikan, dijamin Tuhan Yesus do adong nama jakon nasida manariho si panganonna dohot parabitonna. Alai dakola jaminan taringot tu kebutuhan yang akan dipersiapkan dohot do dipalubahon Tuhan Yesus tu nasida akan ada juga tantangan. Ikon adong manulak nasida jala mungkin mangalili nasida alai di dok Tuhan Yesus. Sai dong anakku daho rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Hamu kamanginang ruas na hinaholongan ni Tuhatta. Hobartu topik ni minggutan waing sudido hita disuruh laho mamaritahon barita nauli. Atong naparjulo nanang si pahusor-husor tamar hite trupukon jumulo ma say jonok hita tutuhatay. Asa taruli huaso hita, taruli hagogook kita. Laho madalani pardalanan ninguluta manang songod dia pe tantangan nanang siado patta. Tung songod dia pe posa manang jorbut ni pakorhon ni COVID-19. Kalau kita semakin dan dekat kepada Tuhan, taruli huaso do hita nasian Tuhatta Yesus. Alani dang jadi gale hita jala dang dipasobu de mata hita, dang dipasobu Tuhan Yesus hita, manang tu dia pe hita, manang aha pe namasa. Jala taingot ma dang disirang COVID-19 hita sian holong ni roha ni debata. Jala dang disirang isolasi mandiri hamu aka amanginang. Dang disirang isolasi hamu di tonga-tonga di rumah sakit hamu aka amanginang. Namar sahid nuhaing sian parsaurata dohok debata. Didok dia 10 nakaning molo dijakon sadajabu manang dijakon hutai baritanoli. Seorang mahamudisi, mian mahamudisi, alani nuaing. Ditongan ni bagasta dohita, majalo barita naulion. Molo tajakon tuhatai marhite hatana, taingot ma seorang mian do debata ditongan ni bagasta. Mian do tuhatai ditongan ni bagasta. Disuruh dohita dohot pasahaton barita nauli. Laho mamaritahon barita nauli tu akan apogos, tu akan natarhurung dohok tu akan namar sahid. Di mana Injil diberitakan, di situ juga ulaun para sinirohaon di patupa. Nunga di patupa huriata lumbung kasih. Tentu ini akan menjawab pergumulan saudara-saudara kita yang terdampak COVID-19. Alani marhite huriata dituktuhi tuhatai rohatai asa ukap rohata, ukap dohok tangata, mangurupi akadongata na terdampak. Ai tusido hita laho marbarita nauli. Hobar tuaka parsuruan nasahat tu hita, hobar tuaka profesita. Aka guru marbarita nauli, marhite na mangajari sisyanna, aka si pajongjong uhum,
aka dokter, aka pengusaha, doho aka na asing nai, marhite ulotai dohita, mar barita nauli. Alani tuhata patau hok kita, mangulahon hatana. Amin. Martangiang hita. Debata Jehovah para si rohana sumurung. Las rohanami ala dipakulingi hodo pe hami nang pe miyan na hami ditongan ibagas nami laho manangihon hatam. Tuhan dang sudat baritam nauli marlujong madapoton ruas ni huriam. Jaladang disirang inganan parsauran nami dohoto marhite hatam. Doho parsauran nami doho akadongan nami sahuria. Jaladang dipagale COVID-19 haporsion nami. Manotong dohami marpos niroha. Jala marhaporsyaon na tugu tuhami. Tuho ali Tuhan. Jala dibagasa pakirimon na mangulu hami. Marujung do anggo barita taringot tu COVID-19. Alayang go baritam barita naulii. Tungso marujung do sahar rodi ujung ni portibion. Atong Jehovah Tuhan nami, dongani mahami pargugui patau hami, lehon huaso nasiakoi tuhami, laho madalani ngulu nami, dohot mangadupi akan masa di tonga-tonga ni parnguluan nami. Tuhan Jehovah asimaroham disadok ruas ni huriam, natongo di bagasan parsahiton, asimaroham tung torop sian ruas ni huriam, na terdampak manang terpapar, COVID-19 dohon akasahit na asing na hidope na subuy targuarak kami na sida marsa sahalak. Alepos ni rohanami diduluhodo na sida ditatapodo na sida jala huasomma pamalum parsahiton na sida. Atong mangasahon guarmu Jesus Kristus patugu pahot haporsyon na sida mangido hahipason siyako unang gale jala unang madele na sida. Las marhite huriam dipatupa huriam do dalan mangurupi akadongan nami secara khusus na terdampak alani pandemion asiroham pasu-pasu ruas ni huriam na taruli pasu-pasu na sumurung asau kap rohana sida sialas ni roha manupahi akadongan nami nagale atong sadok parsauran nami ditongan ni huriaon nang diganup inganan nami bi homa mian jonok jalamian di tonga-tonga nami. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang ruas nahinaholongan ni Tuhata, tapasahat ma peliata, marhite transfer, dohot marhite, aka parhalado di tonga-tonga ni wik tabi, tapasahat may sialas ni rohata, huhut ma marede hita. Tatangia koma peliata.
Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut si lehon nadingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian nani lehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasia kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang. Lekon matuhami sadarion hangulu asyapari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Parminggota nunga sipul hami parhalado ni huriata namar hubas di parmingguon pukul 10 sadarion pasahaton tabe dohot parhorasan tusadok ruas ni huria di ganup inganat tabe. Selamat hari Minggu ma dihita. Lumobima dihamu aka amanami inanami dohot dadanak nang naposo bulung natongon di rumah sakit manang isolasi mandiri di ganup bagas tabe. Tangyang nami madongani hamu jala mangurupi hamu markhite tangyang nami asa tumibu hamu hipas jala di lehon debata gogo mangadupi parsahitoni. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.